Kom mus tawm mas. Hmoob nyob coob li no xwb na, Hmoob tuaj coob no. Ok. Ok, tus yav laus los yog Xim Daj no na, ces nej thaum los tawm tau peb tsab dais los kav liam coj los tuav ua ke, thaum kuv nyeem tus number na, nej thiaj li muab coj los saib tau sai sai na, ok. So the number is 485. Tseem ceeb los no twb muaj ib tug tsa tes nrad hais tias yog lawm na. 485. Hnub xiab 4 xyoo hnub tus thaij na, coj nej mus saib. Mus saib na, coj tuaj kev no pem na, coj nej mus kiag los nej mus saib na, cov niam tsev thiab txiv tsev tub rab me nyuam tuaj ua si, hnub no kuj sov so thiab na. Tej no thiab na, lawv cov lab khaub ncaws hnub no ib pliag nws yuav thiab na. Pem no na, tsam no tab tom kuv coj nej mus ncig nyuag Hmoob pov pob pem peb caug na, rau qhov tias kuv tsis tau mus ncig pem no thiab xyov lawv ua lom zem li cas na, kuv coj nej mus ncig saib Hmoob na, muaj cov hluas nkauj los nrog tub hluas, ntxhais hluas tab tom tuaj ua si tuaj nrhiav tus hlub na, ua zam seem tuaj. Hnub no neeg tsawg zog na, coj nej mus saib coob npaum cas na. Hnub xiab 4 hnub tus thaij na, muaj pov pob seb no coob npaum cas na. Kuv coj nej mus no pem ces nej nrog kuv mus saib na. Xiab 4 hnub tus thaij na. Daim no tej zaum yuav yog daim ob los yog daim ib tsis paub ne, ib pliag kuv saib kuv thaij tau li cas na, yog tias kuv thaij tau ntau no ces daim no yog daim ob lawm os. Yog daim nej na, kuv yuav thaij ob peb daim hnub tus thaij no seb lom zem li cas rau nej na. Nkauj nraug tuaj nyob tej no. Nej saib na, hnub no kuv tib zoo thaij tus tus thiaj zoo rau nej saib thiab na. Ib pliag saum no ces nej mus saib na. Hnub no hnub tus thaij na, hnub no ces peb yuav sib ntsib rau lwm xyoo xwb na. Tab tom no cov tub na, tsis lom zem thiab hnub no. Lawv thiaj sawv nkawm xaiv kom tau hnub no na, tau hnub no ces yuav yog 12 hlis tom ntej na, sawv daws thiaj tau rov qab tuaj sib ntsib na. Coj nej mus saib na, hnub no saib no, phej no yog kuv muab ua phej thib ob na, tej zaum yog phej thib ob lawm. Kuv tso rau nej na, tso ces qhov xwb, kuv nkees nkees ces kuv muab tso rau qhov ua phej thib ib, phej thib ob na, phej thib ob na. Nej saib, nej mus saib na, saib ib pliag ib pliag rau ub rau no xwb na. Coj nej mus saib rau ub rau no na, kuv coj nej mus saib. Nej mus saib na, los yeej mus li cas no, hnub xiab 4 hnub tus thaij na, tuaj coob tsawm tsawv xwb na. Coj nej mus saib yog pom nej tus neeg na, pom nej tus hlub los yog pom nej tus txheeb tus ze no na, coj nej mus saib na. Saib pom nej tus txheeb tus ze na, los yog nej tus hluas nkauj tus hluas nraug na. Coj nej mus saib na. Tuaj tab tom tuaj no ne, nyuam qhuav tuaj zaws thiab tsam no sov, thiaj tuaj nplawg nce li qhov nej pom no ne. Saib tab tom tuaj ntawm tshav pob na, coob kawg nkaus thiab sib tiv no tuaj thiab. Yog nyob qhov kev ci yog no nej thiaj pom na, tom tuaj tuaj zaws no nrad ua nrad, yog lawv tus xab laj nrad na. Ces coj nej mus saib, hnub no nws tsawg zog na, coob li. Hnub no hnub tus thaij tias ib pliag no tuaj. Nej pom los xwb na. Siab puag di puag di puag di puag di taw rau xwb na, tej tus ntxhais rau poob cob xub thiab li na. Cov tub no no, txav Hmoob txawm cob xub kawg, tag li na. Peb na, tsam no kuj thaij tau zoo saib kawg nkaus thiab na. Nws kuj coob kawg nkaus pob, kawg nkaus li qhov nej pom xwb na. Peb mus saib na, coj nej saib saib puas pom nej tus hlub tus tau, puas pom nej tus neeg nyob no na. Muaj siab rau ob tug hluas nkauj tim no, ob tug tub tim no. Lawv kuj hais lus thiab kuj lom zem kawg. Tam no nej tib coob leej zus xyov tuaj na, cov tuaj dab nrog nrab tom no na. Lawv tuaj pov pob lawv nyob tom no na, coj nej mus saib tho thiab tho nej thiaj pom na. Tom qab hnub no hnub xiab plaub, hnub xuv thaib, coj nej mus saib no peb no thib ob na. Cov no kuj tuaj thaij duab thiab, lawv tuaj zom qhov zos nej pom lawm thiab na, nyias tuaj thaij nyias cov ntag na. Coj nej mus saib na, saib ib pliag ib pliag xwb tej mus saib na. Saib ib pliag rau ub rau no xwb na, coj nej mus ib nyuag laim dua. Tab sis kuv tsis yog qhov zoo rau nej saib thiab, rau qhov kuv thaij no kuv thaij zoo xwb na, thiab kom nim no pom tseeb tseeb thiab tsis tas li ntawd, nej saib zoo saib nej tsis xav saib nej pawv lawm na. Kuv thaij ib qho ntsis no pem rau neb na, nrog kuv mus saib na. Tam sim no neeg tuaj coob zuj zus na. Tam sim no coj cov me nyuam tub me nyuam ntxhais no tuaj hnav zam tuaj noj mij os tom tsev xwb thiab kuj coj ua zam, zam tuaj, cov laus coj tuaj coj me tub me ntxhais tuaj ua si na, hnub lawv pom lawv mas lawv me me aib, na ces zoo li no los lawv nyiam kawg nkaus na. Hnub lawv pom kuv daim no mas lawv yeej yuav tuaj kom kuv muab ib daim coj mus saib kiag xwb. Cov me ntxhais no haib tiag tiag na. Ok, lom zem tiag tiag na thiab. Hnub no tsam no tab tom neeg tib coob zuj zus na, es kuv yuav thaij qho rau nej. Neeg tam sim no tab tom lom zem li no na. Ib qho rau ib qho na, seb puas pom cov hluas nkauj hluas nraug nej tus hlub nej tus tshua thiab na, seb pom nej tus na. Mus rau qub rau no li na, lawv kuj tau thaij duab tom tshav peb caug no, es lawv coj mus khaws saib ua pov haum tseg tseg thiab na. Thaij duab zom zaws rau qub rau no tej no na, sawv zom zaws tej no, los rau peb thaij duab zoo nkauj xwb kuj lom zem, lom zem kawg nkaus thiab, zoo nkauj zoo nraug kawg nkaus thiab na. Nyob zoo xyoo tshiab, Happy New Year. Ok, cov no yuav tawm, tawm tiag tiag, yuav tawm nam ub no ib percent na. Peb sib ntsib rau lwm xyoo no, ho ces saib nej, thiaj pom nej na. Tuaj na, tuaj na cov tub, tub tom no nyob nplawg ntias no, cov tub ntxhais hluas los nyob nplawg ntias tej no nej saib, nej tau zoo saib ntig pom nej na. Tuaj na, tuaj na, tuaj na, neeg coob zuj zus na, tuaj na, tom tib sov zuj zus. Tuaj tom no na, peb yuav thaij Hmoob rau nej saib thiab, nej tuaj saib nej kiag nej thiaj zoo siab na. Hluas nkauj na, hluas nkauj loj kawg, zoo tshaj plaws na. Nej cov na, hluas nkauj ntxim hlub no nej tsis tuaj hlub, es cia nej tsis hlub na. Tuaj tso pab tso ib tug kuj mus hlub, coj mus ua nyab na. Tsev na, tuaj yog los na. Tsev tib yog rau tom tej no, ncaj qhov twg thaij qhov twg, ncaj qhov twg thaij qhov twg na. Yog nej muaj hmoo thiaj ncaj nej, nej tsis muaj hmoo nej tsis ncaj nej li na, tsis ncaj na. Saib na, saib na, ib tsam tawm nej tawm YouTube tas na, pab tuaj saib na. Ib xyoo ntev ntev lwm xyoo peb thiaj rov qab tuaj na, tuaj pab saib na. Tuaj pab saib na. Hluas nkauj hluas nraug tom no tus zoo li cas los muaj tag li na. Tuaj sib pab saib na. Saib na, nej pom ib pliag ib pliag xwb na, kuv tsis thaij ntev ntev, thaij kom nej xav saib tawm na. Hnub no hnub xuv thaib tiag tiag li na, nej tsis tuaj nrog kuv mus saib, kuv coj nej mus saib, nej tsis tuaj los kuv twb coj nej ces peb mus saib na. Peb mus saib na, nej cov tsis tuaj kuv coj nej saib los saib hnub no. Peb caug hnub no hnub xuv thaib na, tam no neeg tuaj coob zuj zus, coob zuj zus na, peb sawv daws mus saib na. Kuv tig qhov twg los neeg coob, tig qhov twg los neeg ntau li na, peb mus saib na, mus saib na, saib qhov twg qhov, saib qhov nrad rau pem no nrad na, peb mus saib na. Neeg coob li no xwb na, hnub no coob tsis heev tab sis mas thaij qhov lom zem, nej saib xwb na, rau tom no na, cov no, cov no nkauj zoo nkauj xwb xwb, cov no thiaj, cov no niaj hnub niaj hnub niaj hnub tuaj thaij ib hnub hnav ib yam txuj ib hnub hnav ib yam ci tuaj thaij na, tau xwb tshaj plaws. Cov no mas kuv yeej pom peb hnub, ob hnub no mas yeej hnav, ib hnub hnav ib co, ib hnub hnav ib co li cov ntxhais no, ciaj thiab nyob xub thiab zoo nkauj thiab, zoo nkauj nyab kawg nkaus na. Nej pab saib no na, kuv tuaj thaij los ob hnub no mas, yeej tuaj pov pob mas nyob li no li na. Yog lawv rov qab pom lawm no ces nej tuaj pab saib na. Kuv thiaj no kuv yuav mus noog na. I want to take your picture, but my phone will die. So how can I get information? Happy New Year rau nej na. Hnub xub thawj. Qhia ib tug npe zuj zus tso, koj hu cas? Hmoob xeem dab tsi? Koj ne? Xeem Hmoob dab tsi? Tus thib peb ne? Hmoob Vaj thiab puas yog? Koj ne? Rov qab hais dua saib. Los, ok. Koj ne? Xeem Hmoob Vaj ib yam los? Nej cov kws viv ncaus Hmoob Vaj tib si los? Nej nyob hauv Fresno nyob qhov twg tuaj? Os, nyob Fresno xwb puas yog? Ok. Ua tsaug na, hnub no yog hnub xub thawj, peb thaij nej cov duab no ces ib tsam nej tawm tuaj saib, nej xav pom ne ces tuaj saib peb cov YouTube tias Hmoob noj peb caug Fresno 2026 hnub xiab 4 no na. Qhov no ces kuv yeej thaij tau no ces ib pliag tsaus ntuj no ces nej tawm tas os. Pab mam saib hauv qhov tias KV Production tsab laj siab no na, yog pom na. Ua tsaug na. Saib na, kuv saib cov tom hluas nkauj kuj zoo nkauj no, nraug los kuj zoo nraug na. Coj nej mus saib. Saib cov hnav no kuj zoo coj xub ib yam nkaus li thiab na. Ok, pliag rau no tab sis nej thiaj xav saib. Kuv hnub no kuv zoo thaij tshaj plaws li lawm. Yog nej tseem campaign thiab ces kuv tsis paub, nej tuaj thaij na. Hnub no mas kuv thaij tau duab zoo tshaj plaws, nej yuav tsum tau saib na. Nej tsis saib ces tas li na. Hnub no yog hnub xub thawj, yog kuv tib zoo los muaj caij kuv los ncig thaij, kuv yuav siv sij hawm li 1 xuab moos thaij na. Es nej los pab saib na, kuv siv 1 xuab moos kiag thaij os. Kiag 1 xuab moos thaij na. Hnub no kuv 1 xuab moos thaij na, daim no yog 1 xuab moos niam na. Hnub kawg nkaus xub thawj xiab 4 noj peb caug nyob hauv Fresno 2026 na, nej pab mus saib seb puas pom nej cov neeg na. Happy New Year. Nyob twg tuaj? Neb yog Hmoob nyob twg tuaj? Neb tsis paub lus Hmoob ntag. Xeem Hmoob dab tsi na, last name yog dab tsi no? Xeem Vaj los? Nyob Fresno? Ok, thank you na. Bye. Ib tsam neb tawm YouTube tas hnub nej xav saib nej mus saib na. Thank you. Nej xav saib na, kuv coj nej mus saib txhua tus hluas nkauj hluas nraug. Hnub no kuv twb thaij os, hnub no mas thaij tau zoo tsis co li na. Kuv thaij zoo xwb na, thiab nej xav pom los tsis thaij tso ntev, tso ib pliag ib pliag xwb na. No yog tom tshav, yuav mus tom chaw ua mov noj na. Tshav pob tab sis qhov no sab tod ces ua mov noj sab tod na. Cov tub hnav khaub ncaws Hmoob los npas no haib kawg nkaus thiab tsis siv paj na. Qhov nej pom na, tsis siv paj na. Cov tub hluas na tsis siv paj. Yuav mus na, kuv los ntawm no ces kuv los ntawd ces kuv yuav mus sab tod na, kuv thoob sab pem lawm, kuv ho yuav nqes hav sab tod cov nkauj nrab nraug nrab nrad na. Kuv thaij mus rau qhov mus qhov tsam no neeg coob zus tuaj na, kuv thaij tej zaum li kom tau li 1 xuab moos na. Tom no yog sab tom kev neeg mus na. Kuv coj nej mus ncig saib zoo li cas na. Kuv coj nej mus saib, kuv yuav thaij ib nyuag txawv me ntsis na. Cov me nyuam tub na, lawv tuaj laub thiab me nyuam ntxhais, lawv muab hnav ris tsho Hmoob li no cov cov xub li nej los tuaj thaij duab tom no na. Coj nej mus saib na, hnub nej xav xav pom nej thiaj tau saib. Hnub lawv xav rov qab saib lawm, rau qhov hnub lawv tuaj nrhiav tau mas lawv tias o kuv nyob hauv no. Ok, tsom saib nej puas pom nej na. Nyias tuaj saib nyias tus neeg saib nej puas pom nej tus txheeb tus ze na. Kuv thaij ib qho me ntsis me ntsis rau nej thiaj tuaj nej thiaj pom na. Kuv coj nej mus nrhiav, coj nej mus saib rau ub rau no nej thiaj pom cov neeg nej xav pom na. Ok, kuv yuav mus tom no ua tom chaw noj mov thiab kuv rov qab tod, coj nej mus saib pem rau ub rau no xwb na, tshav pob na. Ok, ok, cov tuaj los tseem tab tom tuaj pib sov, cov tub cov ntxhais tab tom pib tuaj xwb na, tam no sov zog, Ces tuaj ces nyob tsaus ntuj dub kiag peb mus tsev na hnub no na. Tom tuaj na, tsim no neeg tab tom tuaj na. Kuv rov los ncig rau tom qhov txoj kev neeg tab tom tuaj nrad tuaj na. Es nim no neeg tab tom tuaj no twb tuaj coob yus coob yus coob yus lawm. Tsim tam sim no dhau ces neeg tos lig zog neeg mam tuaj na. Ces neeg tab tom tuaj li qhov nej pom no na. Tom no yog tom kev na, neeg tab tom tuaj, zom zaws tuaj txog no na. Lawv pib tuaj nram no, ncauj ke tuaj nram no, tab tom tuaj zom zaws xwb na tsim no. Tuaj tseem tsis tau coob ib pliag tuaj puv tshav pob rau kuv mam coj nej mus saib tod. Qhov no kuv yuav coj nej mus saib kom thaij duab zoo zoo kom nej pom cov tub ntxhais hluas no tuaj zom zaws no nej thiaj pom, nej thiaj pom nej cov neeg na. Nej yuav tsum pom xwb li na, laus tus luag li na, nej yuav tsum pom nej cov neeg xwb na. Kuv ua zoo thaij heev os. Ok, lawv tab tom tuaj na, cov ntxhais no tab tom tuaj, yuav tuaj mus nram tshav pob ntag ne los no tuaj no, tuaj txog no tab tom tuaj zom zaws txog no. Lawv tab tom tuaj txog zom zaws txog no, pib tuaj yuav khoom zom zaws thiab pib los txog zom zaws na, cov tub me ntxhais hluas nkauj hluas nraug ib co tseem tab tom tuaj yuav tuaj tau los tshav pob na tam sim no. Tab tom npaj li qhov nej pom na. Cob xub zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Cob xub heev, cov tub los yeej npaj qhov zoo nraug kawg nkaus li tuaj li nej pom no na. Happy New Year, nyob zoo xyoo tshiab na. Tuaj na, hnub no hnub xub thawj no tsam no twb sov pib sov na. Koj tsis tuaj na. Hnub no tseem hnub no pib sov zom zaws. Hnub no mas neeg, tsam no neeg tab tom pib tuaj ne, coj me tub me nyuam tuaj ua si. Hnub no tuaj ua si kom ib hnub txaus nkaus yuav rov qab mus tsev na. Yuav sawv daws yuav tuaj nyob kom txaus siab txaus ntse kiag na na. Tab tom tuaj txog no tuaj thaij duab na. Hluas nkauj hluas nraug tuaj zom zaws no, muaj hmoo thiaj ntsib nej, thiaj tau nej cov duab ne, tsis muaj hmoo nej tsis tau pom nej cov duab li os, nej muaj hmoo mas thiaj thaij tau nej na. Tab tom no mus xyuas lawv, tab tom pov pob no coj mus xyuas cov tub cov ntxhais no seb los nyob puas cas na. Cov sawv sab tid na, tiam no sawv sab tid na. Mus cuaj sab tid kom nej pom, nej pom cov nyob sab tid no na. Mus coj nej mus saib na. Yog cov no cov tub cov ntxhais tid, lawv kuj nyob sib xyaw li qhov nej pom na. Coj nej mus saib, neeg coob npaum cas no, tuaj coob zuj zus coob zuj zus na. Hnub xub thawj ces tsis tuaj hnub no tiag tiag ces yuav tas ib xyoo tiag tiag. Ces lawv thiaj tuaj coob npaum no, tseem tuaj qub qees na, tuaj tsis tau tas na. Neeg tab tom tuaj tuaj mus mus los los li thiab na. Nyuam qhuav pib tab tuaj yuav txog no, tuaj txog ntua no xwb na. Tam sim no lawv kuj tab tom tuaj na, yog tuaj tab tom tuaj zaum tuaj txog ntua tuaj thaij duab no. No na, kuv los txog ntua no ces lawv tab tom ua rau kuv thaij duab rau nej saib no, hais tias kom nej pom lawv zoo li cas na. Tub hluas nkauj ntxhais hluas nraug kuj tuaj nram tej no thiab na, tuaj zaum tej no na. Ok, tab tom thaij duab tag nrho na cov no. Ok, mus coj nej mus saib nrad na. Ok, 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 ok. Dab tsi na, cov no tab tom coj nej mus saib no. Ok, cov tub na, cov tub no sab tod, nyob sab tod saib nej thiaj pom. Sab tod nej tsis pom na. Cov tub nyob sab tod, cov ntxhais sab tod zoo li qhov nej pom na. Cov tom no cov, ib co nyob tom no tsis paub li na, coj nej txog tod pom tod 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 no pom cov nrad, coj nej saib txhij saib txhua. Cov ko tsam no neeg tuaj coob zuj zus na, tuaj coob zuj zus, coob zuj zus, coob zuj zus, coob zuj zus na. Coj nej mus saib nej puas pom nej cov neeg na. Coj nej mus saib saib puas pom nej cov neeg na. Hnub no sawv daws tuaj ua zoo nkauj zoo nraug rau tom no na, thaij duab thaij kom txaus txaus na, hnub no hnub xub thawj kiag na. Tau hnub no nej xav pom nej tsis pom na. Thaij tau koj ntag. No tau koj ces koj tias tsis tau tsis tau kuv li no, no tau koj na. Ib tsam tuaj saib ces pom koj na. Nej ib tsam xav pom nej ces nej tuaj pab saib na. Hnub no yog hnub xub thawj na. Hnub no ne yog hnub xub thawj na, hnub no xiab plaub na, xiab plaub hnub xub thawj na, khij thib ob tawm na, nej tawm laij tam sim no nej pab mus saib na. Lwm xyoo peb mam rov qab sib ntsib dua na, nej tsum tau saib na. Muaj ntau ntau yam, tsis yog qhov no xwb, muaj ntau ntau nim no qhov nej yuav tau mus saib hauv na. Muab tso number ib, number ob mus txog number dab tsi los kav liam, yog kuv muaj npaum li cas ces kuv muab tso rau nej mam saib na. Saib na, saib puas pom nej tus txheeb tus ze thiab tsis tas ntawd puas pom nej tus hlub tus tshua na. Ib xyoos muaj ib zaug xwb na, saib na, saib na, saib na. Rau qhov tias kuv maj mam tso, Kuv yeej tsom tus tub tuaj zoo rau nej os, yog nej txhob cem kuv thiab, rau qhov hnub no kuv thaij zoo tshaj li na. Hnub no kuv yuav thaij zoo, yog tias nej tseem cem kuv thiab ces hnub kuv tsis thaij ces nej tsis pom na. Yog nej tsis saib zoo los hnub nej tseem cem kuv thiab mas tsis tau na, kuv thaij zoo li thaij qho me me nej xav pom nej los nej tsis tau pom li os. Coj zoj los qhov no coj zoj los. Ok, thank you ua tsaug na. Ib co kwv tij. Tsam no cov tom nyob qaum tas ces pom xub ntiag tuaj. Tam sim no kuv muab yawg coj zog na, thov txim na, kuv tsis nco qab lawm, kuv tsis tau tua na, yawg coj zog na. Tom tseeb na, nqa tej tus me nyuam mov ab tag npaum no tuaj mov vim cia hnub mas tsis hlub coj mov vim no txawm lawm hnub mas nws rov qab muaj nws saib na, thaum nws loj tuaj na. Ob tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus, zoo nyab tiag tiag ob tug ntxhais no. Tab sis xyov hu li cas thiaj tsis paub li lawm. Tsis hlub kawg nkaus, zoo ua nyab kawg no. Yuav tau tuaj yuav tau ntxhais hlub no, yug tau me tub me nyuam, yug tau me tub me nyuam thiaj zoo nkauj zoo nraug lawm. Yog nej muaj cov tub coj tuaj yuav cov nyab zoo nkauj, hnub nej yug me nyuam thiaj zoo nkauj zoo nraug na. Teeb sawv daws ciaj tib si na, rau qhov tias hnub no tsaus zog ces lub teeb rov qab los hnub no tseem ciaj tib si na. Seb pom nej cov txheeb cov ze na, pom nej cov txheeb cov ze na, pom nej cov txheeb cov ze na. Peb thaij duab peb yuav tsum tau tuaj mloog kwv txhiaj thiab, peb yuav tsum tau mloog kwv txhiaj thiab. Peb taug kev ntau xwb peb tau mloog kwv txhiaj thiab. Thaij qhov nej saib na, peb lub tsheb peb caug tsim tsim nyog peb tso ib co neeg tuaj kuj plig voog plig voog no, tso lub tsheb peb caug no. Hais rau nej cov hlob hais tias tsim tsim nyog tuaj ua li no peb thaij duab li, tuaj ua peb no mas xav peb tshuav peb txog hauv tshawm loj na. Yog lawv tuaj qhov kev zoo li no peb tsis nyiam na. Qhia nej cov uas tshwm tsiab peb caug na, nej pom no ces kuv tso hauv YouTube os. Lawv tuaj ua li no yog lawv tuaj tham lais nej thiab, nej cov tshwm tsiab peb caug nej ua qhov no, kuv pom ib qho tsis zoo nkauj kiag na es kuv qhia nej na. Cov no lawv tsis tuaj muaj cai tuaj ua li no rau hauv no, ua li no kuv tsis nyiam tuaj rhuav Hmoob txoj kev cai na nej cov pob tha los yog nej cov tswv tsiab peb caug na. Yog nej ua li no tsis zoo nkauj kiag rau peb Hmoob na, kuv cov dag. Yog nej ua li no ntau ces kuv yuav complain nej ntag, kuv yuav muab nej hais rau YouTube na. Coj nej mus saib na, saib nej qhov zoo qhov phem los kuv thaij tso hauv no na. Qhov kuv chim siab tshaj plaws mas kuv xyoo no mas kuv pom raug hais tias cov tsiab peb caug no xyov lawv ua cas lawv tso ib co niag Suav los cov niag Kaus Lim tuaj ntaus nruas tag hnub tag hmo rau peb lub tsiab peb caug hauv no. Peb cov thaij duab tsis zoo thaij kiag li na. Es yog tias nej pom no ces kuv yuav tus complain nej na. Lwm xyoo yuav tsis pub nej ua li ntawd lawm, yog nej tseem rov qab ua ntawd pheej khob pis pis poog poog no cov no ua li no, nqub peb, peb tsis tau zoo thaij duab thiab ua li no twb tsis yog lawv kev lawv cai, lawv tsis pub cov niag neeg sab nraud tuaj ua li no. Yog thaum yuav tuaj noj tsiab peb caug es nws tuaj ua na mas kuv tsis hais, tab sis tam sim no hnub uas lawv tuaj taug kev mas lawv tuaj ua tau mas, tab sis hnub lawv tsis tuaj taug kev mas lawv ua tsis tau li ntawd na. Kuv qhia no rau nej na, kuv mas kuv tsis txaus siab qhov lawv tuaj ntaus nruas ib co niag Suav tuag tshaib los yog Kaus Lim lawv tuaj ua no mas tuaj rhuav Hmoob cov lawm kev cai xwb na. Es kuv tu siab tshaj plaws rau cov tswv tsiab peb caug no na. Tuaj ua li no nej xav qhov zoo mas, tuaj ua no mas kuv xav tias ib qho tsis zoo kiag, nej xav tias lom zem rau kuv no tab sis lawv tuaj no ib yam lawv tuaj rhuav Hmoob Qauv tshawm kab le kev cai na, nej cov tswv ua nim no pab thaj no no kuv yeej qha phem rau nej no, qhia nej paub na. Hnub no tu siab heev vim tias nim no muaj ib co Suav tuaj pom Hmoob nyob no, Suav tuaj nrhiav Hmoob, tham lais Hmoob los yog ib co Kaus Lim lawv tuaj no mas ua rau tsis zoo nkauj kiag li na. Kuv coj nej mus saib, coj nej los saib txog li no xwb na, peb sib ntsib dua rau lwm clip thiab tsis tas li ntawd yog nej pom hauv no no nej yuav pab nias subscribe rau kuv muaj cov tshiab kuv tso kom nej thiaj pom thiab tsis tas li ntawd nej pom tias yog peb noj peb lub tsiab peb caug rau hauv no yog tias muaj ib co niag neeg tuaj ntaus nruas pig pig pooj pooj ho twb tsis yog hnub uas peb tuaj qhib tsiab peb caug es sawv daws tuaj taug kev mas tuaj ua kev lom zem yog, tab sis yog peb twb tuaj qhib peb lub tsiab peb caug mas ib co niag neeg tseem tuaj ntaus nruas pig pig pooj pooj li qhov no, nej xav xav seb puas yog na, kuv tsis nyiam na, kuv qhia no rau nej. Kuv yog tus complain ntawd los kuv lub KV Production tsab laj siab na es kuv pom rau tias peb Hmoob yog ua li no xyoo tom ntej no hais rau nej cov tswv tsiab peb caug tsis pub lawv tuaj ua li no na, kuv pom tsis zoo nkauj kiag, yog ua li no tsis raug ntsiab raug muag kiag na. Peb sib ntsib dua na.